Kolom soba. O satung ma khan tongkha. Baby. Oro aswk phai phai. Ni khe tamo aswk kol khai khai ano jala khai chukha bile, tamo suk kok. Ang tei tamo sasinani, o ani boyfriend Abir bo sino pa mar wngso sino Imran Hashmi hai se wng tong sio sino no mar. मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस। Wah, bwrwi naithokmani. ये क्या साला खिड़की तो खुला ही रख के गया रे, क्या गुंडा बनेगा रे तू? O bwrwino bai khe ang impress khainai che. Uanasukha. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Hi, mister. Nwng tamo borok nukya de? Bo tara se goni tongo. Oh, nwng khe tamo ano kobor hinwi de uansugwi tong ba? Salo buro athukiri nugwi tong ba nwng? मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ। By the way, nini bumung khai tamo wngkha sa? Ani mung da? Ao, nini ma babu aswk naithogo hinwi no nwng bo chwla naithok no wngkha bwle. जिस स्कूल में तूने ये सब सीखा है ना, उसका हेडमास्टर आज भी मुझसे tuition Nini mung khai? Ani mung khai Aisha Debbarma. Hingke nini para khai? Ani para oro no, Monuo. Oh. Nini khai? Ani khai Shaktikapur area. Okay hai se. Bwrwi bo naithokma bara. Bwkhangwi thangkha jala. Jala, bwrwi ba laina se phai tongo la. ए चुप बे। Oh, nini boyfriend rok tong? Buroni boyfriend kwrwi, nini rok de tong? Kwpal, kwpal hamya. O swkango biscuit chawi twi kangjagwi pura lai thangkha ani. Bwkha sai tongkha sido nini number rok de sanai tongkha jani bwkha haino miling malang miling malang hai tongkha. Ano siniliya, kisa diya 2-3 din walai kok saya bai no ano siniliya ta na. जोर जोर से बोल के लोगों को Obo ani baby se, obo nini character naina bagwi se chwng se planning khaio obo, nwng bahai chwla, bahai naina bagwi. Ta mister nwng ani number sanmani rwnai de nono? Takare, takare ta. Ah, ari, bwrwirok aswk borok muski hima le ang tabuk se nugo. Hey.